אקעי, מ'וועט ליינען די אנהייב פון די מאמר, דער מאמר פון פרשת בהר דא, ס'א יעדע שטיקל מאמר קען מען לערנען פאר זיך, ס'איז ווי באזונדערע זאכן כמעט, ס'איז נישט ממש אבער די ערשטע פרק איז איין ענין, די ערשטע העלפט פון די צווייטע פרק איז א צווייטע ענין, דערנאך גייט די צווייטע העלפט פון די צווייטע פרק איז א דריטע ענין, עס גייט שטיקלעך שטיקלעך וואס מען קען לערנען, ווי מען זאגט עס יעדע זאך קען מען לערנען באזונדער, מיר וועלן לערנען די ערשטע שטיקל, איז ווען נאכדעם מען לערנט אלע שטיקלעך און מען בינדט עס אלס צוזאמען פארשטייט מען דעם פסוק, פארשטייסט פון איין שטיקל אליין איז צום פסוק קומט מען בכלל נישט אן. מ'וועט אנהייבן די הייליגע ווערטער. כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לה' שש שנים כו', וגומר הנה משמעות הכתוב כי מיד כי תבואו אל הארץ ושבתה קודם שיתחילו שש שנים, די באוואוסטע קשיא וואס אלע מפרשים פרעגן, לכאורה שמיטה איז דאך די זיבעטע יאר, איז ווען אידן זענען אריין אין ארץ ישראל האט מען לכאורה געדארפט אפציילן זעקס יאר און פראווען שמיטה, אבער וואס שטייט אין פסוק כי תבואו אל הארץ ושבתה הארץ, דערנאך שטייט שש שנים, איז דאך די משמעות אז איידער מען הייבט אן די שש שנים דארף מען פריער האבן א שמיטה, אזוי איז די משמעות. ווי געזאגט פריער, עס איז, מ'קען פארגעסן אדער ויובן בהקדם ביאור הכתוב פתחי לי אחותי רעיתי. פירוש, וואס מיינט די פסוק שאמר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל? וואס הייסט פתחי לי אחותי רעיתי? איז מיר לערנען בפשטות איז אז ווי די אייבערשטער די אייבערשטער זאגט צו אחותי רעיתי, די אייבערשטער רופט אויס אחותי רעיתי פתחי לי, אזוי ווי א מענטש זאגט גוטע פריינט פתחי לי, אבער אזוי טייטשט די אלטע רבי, אבער עס הייבט נישט אן, די פסוק הייבט נישט אן אחותי רעיתי פתחי לי, עס הייבט זיך אן פארקערט, פתחי לי אחותי רעיתי, און וואס איז די משמעות? די משמעות איז. פתחי לי בכדי שתהיה בבחינת אחותי רעיתי, כדי אז מ'זאל כדי מען זאל ווערן אחותי רעיתי דארף מען האבן א פתיחה, מען קען עס ווערט נישט פון זיך אליין, דו ביסט נישט אחותי רעיתי, דו ביסט אחותי רעיתי, און די אחותי רעיתי פתחי לי, פארקערט, פתחי לי, איידער וועט זיין פתחי לי, וואס וועט ארויסקומען דערפון, וועט א איד ווערן אחותי רעיתי פון אייבערשטן. שטעלט זיך די קשיא פארוואס? לכאורה אידן זענען דאך אלעמאל אחותי פונעם אידן, אחותי רעיתי, אידן דאך בנים אתם להשם אלקיכם, א איד איז דאך לכאורה אלעמאל אחותי רעיתי, אידן זענען דאך אתה בחרתנו מכל העמים, אידן זענען אויסגעקליבענע פאלק, און מ'איז אלעמאל אחותי רעיתי פון אייבערשטן, און וואס דאס איין זאגט פתחי לי כדי מ'זאל ווערן אחותי רעיתי. איז זאגט דאך די אלטע רבי הגם דכנסת ישראל תמיד בשם זה, כאטש אפילו אידן זענען שטענדיג אחותי רעיתי, איז די פירוש אזוי, מכל מקום בחינה זו פעמים שהיא בהתגלות ופעמים שהיא מכוסה ומסותרת, ולכן אמר פתחי להסיר המכסה וההסתר כדי שתהיה בחינה זו בהתגלות. ס'איז נישט די פשט אז מען מיינט אז אן דעם ביסטו טאקע אן אחותי נישט. מען מיינט פתחי לי כדי עס זאל ארויסקומען אז צו מגלה זיין די בחינה פון אחותי רעיתי. ס'הייסט עס בלייבט די טייטש שתהי' אחותי. די טייטש, די אלטע רבי בלייבט מיט דעם טייטש, דער מיינט נישט וויבאלד דו ביסט אחותי ורעיתי ממילא בעט זיך ביי דיר פתחי לי, ניין, דער טייטש אין פסוק איז פתחי לי כדי עס זאל זיין אחותי, נאר וואס דען דאס מיינט ניט ווייל אן דעם ביסטו נישט אחותי, כדי עס זאל זיין אנטפלעקט די אחותי, אן די פתחי לי איז דאס וואס א איד איז אחותי ורעיתי אינגאנצן פארשטעלט, מען זעט עס נישט, דורך די עבודה פון פתחי לי ווערט אנטפלעקט אט דאס וואס אידן זענען א בחינה פון אחותי ורעיתי. ולהבין ענין מהות בחינה זו כשהיא בהתגלות, ומה המכסה והלבוש המסתיר גילוי זה, דארף מען פארשטיין וואס איז די בחינה פון אחותי רעיתי, מען זאגט ס'איז דא אזא בחינה ביי אידן, וואס מצד דערויף הייסן אידן אחותי. אבער כאטש אפילו א איד האט די בחינה, קען דאס זיין פארשטעלט, און דערנאך איז דא א ספעציעלע עבודה פון פתחי לי וואס עפענט עס אויף. איז גייט די אלטע רבי, די דער ערשטע פרק גייט אלץ רעדן וואס איז די מדריגה פון אחותי, וואס מיינט אחותי, דאס וועט מען היינט לערנען, דאס איז ווי מ'זאגט איז די די מטרה פון היינטיגן לערנען, מ'זאל דורכקריכן די בחינה פון אחותי, שפעטער די אלטע רבי רעדט רעיתי, שפעטער די אלטע רבי רעדט נאך זאכן, ביז ער קומט צו צום סוף. הנה פירוש אחותי. זאגט די אלטע רבי, אחותי הוא מלשון איחוי, אלכסנדרי שבגמרא. די גמרא לערנט ווען די גמרא זאגט אז דא צו מען קען פארנייען זאכן צוזאמען, איז ווען די ווען איז דא אמאל מען פארנייט א זאך צוזאמען אזוי גוט אז דאס קוקט אויס ממש אזוי ווי איין זאך, עס איז כאילו עס זעט זיך נישט קיין צוויי זאכן, עס איז שוין געווארן ממש איינס. זאגט די גמרא דאס הייסט אן איחוי אלכסנדרית, עס איז א ספעציעלע וועג אין אלכסנדריה מען האט געמאכט אזא אזא נייען אזא דזשאב וואס אז נאכן לאחרי המעשה מען זעט עס זעט זיך נישט אן קיין צוויי זאכן. שוב מלשון חיבור שמחבר שני דברים יחד להיות לאחדים כגוף אחד ממש. עס קוקט אויס אז די אלטע רבי. איז ניט צופרידן, ניט מס, עס איז ניט מספיק, ניט באגנוגנט זיך דאס זאגן אחותי, א שוועסטער, נו, א שוועסטער איז אויכעט גאנץ נאנט, עצמי ובשרי, אז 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 א מענטש, א ברודער און שוועסטער, איז דאך לכאורה פון פון איין פון איין טייג געקנאטן, דאס איז אבער דאס איז נאך נישט גענוג. אלטער רבי ווייזט אויס, ניין, דארף זיין איחוי אלכסנדרית, אז דאס איז גוף אחד, א ברודער און א שוועסטער זענען סוף כל סוף צוויי זאכן, נאר וואס דען, זענען זייער נאנט, זיי האבן איין שרש, אבער בשעת מ'איז מחבר צוויי זאכן ווי אן איחוי אלכסנדרי איז שוין נישטא קיין צוויי זאכן בכלל, דאס איז לכתחילה איינס, ס'איז אסאך מער. זאגט די אלטער רבי איז כך הוא על דרך משל ענין האהבה הטבעית. שבנפשות ישראל ממקור חוצבן שהן חלק אלוקה ממעל ממש ומיוחדים בתכלית היחוד באור אין סוף ברוך הוא ממש. אז זאגט די אלטע רבי די בחינה פון אלכסנדר פון אחותי דאס רעדט ווי פון א נשמה אבער ווען וואו וועלכע נשמה נישט ווי די נשמה איז אנגעטאן אין א גוף נאר ווי די נשמה איז נאך אין מקור חוצבן, פון וואנעט איז א נשמה גענומען געווארן? זאגט מען חלק אלוקה ממעל ממש, איז ווען די נשמה איז נאך איינגעווארצלט אין איר שרש, איז דעמאלט דאך נישט שייך צו זאגן אז אזוי ווי מ'זאגט א ברודער און א שוועסטער זענען זייער נאנט ווייל זיי קומען פון די זעלבן ארט, אבער לפועל דער איז א ברודער דער איז א שוועסטער זענען צוויי מענטשן, און דערפאר וויבאלד מ'איז צוויי מענטשן איז קען רחמנא ליצלן זיין א מציאות אז די ברודער און די שוועסטער זאל די אהבה זאל אינגאנצן פארשטעלט ווערן מ'זאל בכלל נישט וויסן פון די אהבה ווייל ס'איז סוף כל סוף געווארן צוויי, אבער ווי די נשמה איז אין די שרש איז נישט אז ס'איז דא צוויי. די נשמה דארט מען זאגט אז מען זאגט אלקי נשמה שנתת בי טהורה היא אתה בראת אתה יצרת ואתה נפחת בי. פרעגן דאך, מ'פרעגט דאך די קשיא, נשמה שנתת בי טהורה היא אתה בראת. איידער פאר דערויף וואס אתה בראת האט אייבישטער איז דאך נאכנישט באשאפן געווארן, און וואס און וואס איז דא פאראן וואס זאל זאגן טהורה היא, איז דאך נישטא גארנישט נאך. און ווי פאסט זאגן אלקי נשמה שנתת בי טהורה היא אתה בראת, פאר אתה בראת איז נישטא וואס צו רעדן. טייטש חסידות אזוי אז די אייבערשטער האט גע א נשמה איז א חלק אלוקה ממעל ממש אין איר שרש איז טהורה היא, וואס הייסט ריין? ניט נאר ריין חס ושלום פון שמוץ, פון גראבקייט, פון גשמיות, פון י. די נשמה איז ריין פון מציאות, פון נישטא קיין איך, א נשמה האט נישט קיין איך, ווייל וואס איז די נשמה אין איר שרש? ס'איז חלק אלוקה ממעל, נישטא קיין זאך, איז טהורה היא, מען רופט עס א נשמה, דאס איז די שרש פון די נשמה, דארטן איז דאך דאס דאך דאס איז כאילו מען זאל זאגן, מען קען עס איז זייער דקות'דיגע זאכן, עס איז שווער צו רעדן אזוי, אבער אזוי ווי מ'זאגט א חלק פון א זאך, איידער דו האסט אפגעטיילט די זאך פון וואנעט עס נעמט זיך. ווייסט דאך מען רעדט מגושמ'דיג אז מען רעדט וועגן נשמות, א מענטש האט א תפוח אן עפל און ער שניידט אפ די שטיקל, איז א מענטש זעט אה דא איז א שטיקל עפל, פאר זיך, מען קען עס מעסטן, און ס'איז עפעס אנדערע זאך. איידער דו שניידסט אים אפ, און ס'איז א חלק פון די גרויסע עפל, דו קענסט גארנישט, דו זעסט נישט א חלק, דו זעסט נישט די חלק, דו זעסט די גאנצע זאך. דו זעסט נישט, זאגן, אוי איך, דו זעסט א גאנצע תפוח. ווען הייבט זיך אן ווערן, אוי איך האב, איך קען, איך קען עפעס מגדיר זיין וואס דאס איז, ווי גרויס דאס איז, ווי קוקט עס אויס, בשעת איך שנייד אים אפ, יעמאלט הייבט דאך ער אן וועגן דעם שטיקל. די חלק ווי ער איז נאך כלול אין זיין מקור הערט זיך שפעטער, נישטא קיין, נישטא גארנישט, ס'האט זיך נישט קיין אייגענע מציאות. א נשמה, ווי די נשמה איז אין איר מקור, נישטא קיין צוויי זאכן. פשט, ס'איז דא א זאך וואס האט ליב דעם אייבערשטן, נישטא קיין זאך. ס'איז איכא אלכסנדרוס, ס'איז איינס. דערנאך הייבט זיך אן אתה בראת, הייסט ווען די אייבערשטער איז ניט, עס הייבט זיך אן ווען די אייבערשטער נעמט די נשמה און שיקט עס אין א גוף, פריער בייט די אייבערשטער כביכול די מהות פון די נשמה, עס מאכט די נשמה זאל זיין א בריאה, דאס הייסט די נשמה האט אן 'איך', יעצט די 'איך' פון די נשמה איז נישט חס ושלום גאווה און זוכט אייגענע זאכן, וואס זוכט א נשמה? נאר דינען דעם אייבערשטן, נאר לערנען תורה און טון מצוות און האבן אהבת השם און יראת השם, די גאנצע רצון פון די נשמה איז עבודת השם, אבער בשעת איך זאג די ווארט עבודת השם וואס מיינט עס? ס'איז דא אן עבד און ס'איז דא וועמען מען דינט, איז דאך דא צוויי זאכן, די נשמה און וועמען די נשמה דינט, איז דאס הייליג? הייליגער קען ניט זיין. אבער סוף כל סוף איז דא א בריאה דא, איז א באזונדערע זאך, דאס איז די נשמה נאך דערויף וואס דער אייבערשטער נעמט די נשמה און לאזט איר אראפ אין עולם הבריאה, ווען דער אייבערשטער לאזט אראפ די נשמה אין עולם הבריאה באקומט די נשמה א בחינה פון יש, נאכדעם ווען באקומט עס א געוויסע צורה דורך עולם היצירה אתה יצרת, דערנאך די נשמה אתה נפחת בי, נאכדעם יעמאלט ערשט. נעמט דער אייבערשטער די די נשמה און טוט עס אן אין א גוף, עס קען נתלבש ווערן אין א גוף גשמי אין א איז דאס זאגט די אלטע רבי, דאס וואס מיר זאגען אז עס איז דא א בחינה פון אחותי, א איד איז אחותי, דאס ניט די נשמה וואס דו זעסט דא, וואס א מענטש פילט דא אין זיין אין זיין גוף, דא רעדט מען ווי די נשמה איז חלק אלוקה ממעל ממש, וואס מיוחדים בתכלית היחוד באין סוף ברוך הוא ממש. נאר וואס דען? איז אויב אזוי וואס רעדט מען צו אונז? איז דא די נשמה למעלה האט א העכער מדריגה, למאי נפקא מינה צו אונז? זאגט די אלטע רבי ס'נישט אזוי, אבער ועל כן ווייל למעלה אין איר שרש איז די נשמה אין א בחינה פון איכא אלכסנדרוס, איין זאך מיטן אייבערשטן, איז דערפאר איז גם למטה אחר שנבראו מאין ליש וירדו מטה מטה להתלבש בגוף ונפש החיונית. איז זאת היא מידת הצדיקים מצד נפש האלוקית אשר בקרבם, הייסט זיי פילן זיי נפש אלוקית אשר אז חשקם ותשוקתם להתכלל באור השם להיבטל במציאות אליו יתברך בכלות הנפש ממש בעומקא דליבא. הייסט עס איז אדער פריער פריער פארוואס לאמיר רעדן פריער וועגן פריער א שוועסטער אחות אח ואחות א ברודער און א שוועסטער אדער לאמיר זאגן א קינדער און עלטערן פארוואס האבן זיי אזא אזא טיפע ליבשאפט טאקע פארוואס איז א עלטערן צו א קינד האבן אזא טיפע ליבשאפט וואס עפעס אמאל קיין זאך קען ברעכט עס נישט פארוואס ווייל זיי האבן זיי זיינען עצמי ובשרי אתה, דאס איז דאס נעמט זיך פון די זעלבע עצם, איז אפילו ווען מען ווערט פאנאנדערגעטיילט און מען ווערט א באזונדערע מציאות, שיינט נאך די שרש, גיט עס אריין אזא שטארקייט, אזא שטארקע אהבה אין די אין די טבע פון די מענטש. איז דאס די זעלבע סארט זאך זאגט דאך די אלטע רבי דא, ווייל א נשמה אין שרש איז איין זאך מיטן אייבערשטן, איז וואס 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 טרעפט איז אפילו ווען די נשמה קומט למטה און ווערט א יש און קומט אראפ אתה בראת אתה יצרת ביז עס קומט אפילו אין א גוף נפש הבהמית איז די נשמה אבער ברענט ביי די נשמה ברענט זי מוז צוריק גיין דארט זי וויל זיך צוריק אומקערן זיך און ווערן צוריק פאראייניגט מיטן אייבערשטן פונקט ווי זי איז געווען פריער. זי קען קיינמאל נישט זיין רואיג דא אויף דער וועלט. דאס הייסט, אפילו ווען זי איז, זי ליגט נישט אין חס ושלום אין גראבקייט און אזוי ווי אז מען פאלט דורך אין גשמיות און גראב. די עצם זאך וואס זי איז געווארן נפרד פון דעם אייבערשטן און זי שטייט נישט אין אזא התאחדות מיטן אייבערשטן ווי זי איז געווען בשעת טהרה היא, איז די נשמה ברענט, זי קען דאס נישט פארטראגן. זי וויל, דאס זאגט דער אלטער רבי, זי וויל נכלל ווערן צוריק אין אור השם, און וואס וועט זיין להיבטל ממציאות עולם? דאס הייסט, דארף איך בדרך כלל אז א מענטש האט ליב א זאך, פארוואס האט ער ליב א זאך? בשעת ער האט באקומען די זאך, וועט אים זיין בעסער, אדער ער וועט שטארק א שטארקערע הנאה האבן, וועט אים צוקומען א גרעסערע שלימות, ער וועט ווערן א גרעסערע מענטש, א בעסערע מענטש, פארוואס זאל דער וואס וועט טרעפן אז די נשמה וועט טאקע צוריק גיין צוריק אין שרש, ס'וועט נישט ווערן א בעסער, ס'וועט ווערן להיבטל, זי וועט ווערן אויס, נישט ווערן נישט ווערן א שענערע איד, דאס ווערן אויס. די נשמה דורך דערויף ווערט נישט א שענערע, זי ווערט פארקערט, זי ווערט נאר ביטול מציאות, זאגט פריער א חלק אלוקה ווען זי שטייט נאך אין איר שרש איז נישטא קיין באזונדערע זאך פון דעם אייבערשטן, נישטא קיין זאך. אבער דאס ציט א נשמה, דאס איז די תשוקה פון א נשמה פון די נפש האלוקית. וכלות הנפש ממש מעומקא דליבא וכו', איז דאס איז די, און דאס איז די עבודה פון צדיקים, איז דאס איז די עבודה פון צדיקים וכל ימיהם תמיד הם בביטול הנ"ל מחמת טבע נפשותם שנעשה להם טבע. אין אנדערע ווערטער וואס זאגט די אלטע רבי דא? אין ווערטער אזוי, מיר ווייסן בדרך כלל א מענטש וועט זאגן אזוי, האב ליב עפעס א רוחניות'דיגע זאך, עפעס הייסט, מיין טבע איז דאך, מיר האבן דאך ליב אנדערע סארטן זאכן, און מיר האבן ליב גשמיות, אכילה ושתיה, מיט תענוגי עולם הזה, זאג איך, פועל, זיי פועל ביי זיך אז א מענטש זאל וועלן עפעס רוחניות, דארף ער הארעווען אויף דערויף. ער וועט זיך אפלאזן אויף א מינוט און נישט הארעווען, וואס וועט זיין? וועט ער זיין חוזר לקדמותו. מען דארף נישט הארעווען, נאר אזוי, עסן דארף נישט הארעווען צו וועלן עסן, קיינער הארעוועט נישט צו וועלן עסן. דאס קומט פון זיך אליין, עסן עסט זיך, עס עסט זיך פון זיך אליין, מען דארף גארנישט נישט טון, מען דארף נישט קיין עבודה צו עסן, עסן עסן, טרינקט זיך, קומט צו דאווענען לערנען, מען דארף דאווענען, אזא זאך, ווען עס דאווענט זיך מיינט עס אז איך טו עס, איך פארשטיי נישט די ווערטער, איך הער נישט די ווערטער וואס איך זאג, עס דאווענט זיך אמאל ווי איך עס, איז יעמאלט איז די דאווענען האט יענעם פנים טאקע, אבער אז איך וויל דאווענען טאקע ווי א איד, דארף איך דאווענען, דארף איך הארעווען, דארף איך זיך צוטראגן זיך, און באטראכטן זיך, און זיך אריינלייגן זיך אין דאווענען. פארוואס איז דאס אזוי? פארוואס ווען עס קומט צו עסן און צו טרינקען, עס עס טוט זיך פון זיך אליין אן קיין. די תירוץ איז, וויבאלד אז מיר זענען בשר ודם, און מיר זענען אנשים בשרים אנחנו, איז די ערשטע זאך וואס מיר פילן איז די טבע הגוף, דאס דאס איז נאטירליך ביי אונז, אונזער נשמה איז כאילו א צוגאב זאך אויף אונז, מיר זענען בעצם א גוף און נפש הבהמית. פארוואס דאס איז אזוי, דאס שטייט דאס דאס שטייט אין אסאך ערטער אין חסידות, דערפאר שטייט, אלטער רבי ברענגט אין שולחן ערוך גלייך, אז אז גמר כניסת הנשמה הקדושה איז ערשט צו בר און בת מצוה, פארוואס? שטייט שטייט אין שטייט אין זוהר הקדוש אז פארוואס? ווייל די יצר הרע האט גע'טענה'ט צום אייבערשטן אז אויב מ'וועט קומען ביידע צוזאמען אין די גוף, סאו ווייסט דאך וועט די יצר הרע קיינמאל נישט האבן די איבערהאנט אויף א יצר טוב. ס'הייסט אויב די נפש אלקית און נפש הבהמית וואלט אריינגעקומען אין די גוף בבת אחת, א נשמה איז געטליכע זאך. ס'איז ליכטיג. א נפש הבהמית איז איז גראבקייט און חשך. איז דאך ווי די אלטער רבי זאגט אין תניא, און אור וועט חשך ווערט נדחה מפני האור מאליו וממילא. נישט איטס נאט אן איקוואל ווייס איך די מלחמה איז נישט קיין גלייך אויף גלייך. נו איז וואס האט דער אייבערשטער געטון? פריער גיט ער דיר א יצר הרע מיט א נפש הבהמית און די נפש הבהמית ווערט אזוי נשתרש אין דעם מענטש. עס ווערט אזוי איינגעווארצלט די טבע פון א נפש הבהמית, וואס וואס איז די טבע פון נפש הבהמית? איך דארף עסן, איך דארף טרינקען, איך דארף שלאפן, איך דארף הנאה האבן פון עולם הזה, און 12 דערנאך צו בר מצוה קומט אריין דער נשמה קומט אריין און ווייס איך וואו וואס, די נשמה איז פארשטעלט אויף מלא קליפה, דיין גוף איז שוין מלא קליפה, די נשמה לייגט, דער אייבערשטער לייגט אריין די נשמה, די נשמה איז פארשטעלט מיט כ'ווייס וויפיל קליפה על גבי קליפה פון די אלע ענייני עולם הזה מיט נפש הבהמית וואס האט געלעבט וויפיל יאר, איז ממילא איז וואס ממילא וואס טרעפט איז בשעת ס'קומט צום עסן איך דארף גארנישט הארעווען, די גאנצע טבע פון מיין גוף נפש הבהמית איז פון זיך אליין טוט עס, מה שאין כן אבער איך דארף לערנען דאווענען. איך דארף עפעס, איך דארף הארעווען, איך דארף עפעס, איך דארף עפעס מחדש זיין אין זיך, אז אז אזא מענטש וואס האט א גוף, ניין איך גיי יעצט דאווענען, דאס איז אלס ביז מ'איז א צדיק, דאס הייסט אלע חוצפה'דיגים, אבער וואס איז די טייטש א צדיק? א צדיק איז א מענטש ווי די אלטע רבי זאגט אין תניא, הרג, הרגי, לבי חול בקרבי, ער האט נישט קיין נפש הבהמית. ער לעבט נאר מיט זיין נשמה, זיין נשמה לייכט ביי אים, און ער האט נישט קיין פארשטעל פון נפש הבהמית. און וואס יעמאלט? און וואס איז זיין טבע? פונקט ווי אונזער טבע איז עסן עס איך, מען דארף נישט הארעווען עסן, אט דאס בין איך, טו איך דאס פון זיך אליין. איז א צדיק וואס ער האט, ער דארף נישט, ער דארף נישט. פארקערט, זיין אכילה ושתיה איז א חידוש. אוי, איך גיי זיך פארנעמען מיט מיין גוף יעצט. איך האב א גוף, אוי, ער דערמאנט זיך ער האט א גוף, מען דארף מען דארף עפעס געבן צו עסן דעם גוף. בעצם וואס איז זיין וואס איז זיין נאטור, וואס ציט אים? נאר לערנען, נאר דאווענען, נאר טון זאכן פון דעם אייבערשטן, ווייל דאס איז ער. ער איז א נפש, ער האט נאר א נשמה. דאס איז טבע בנפשותם, דאס זאגט דער אלטער רבי. ואין צריכים שום, האקנדיגע ווערטער דער אלטער רבי זאגט, אין צריכים שום התבוננות והכנה לעורר את האהבה. אוודאי א צדיק קען האבן התבוננות, אבער נישט ווייל אן התבוננות האט ער נישט ליב, ער האט ליב פון זיך אליין, כמו שכתוב און דאס וואס דער פסוק זאגט, אם זכרתיך על יצועי באשמורת אגע בך. דאס הייסט, פארשטייסט וואס הייסט על יצועי, מיר ווען מיר ליגן אין בעט ווייסט וואס קומט פאר, א צדיק על משכבו איז ביי אים אהבת ברענט אים אהבת השם, ווי קומט אהבת השם ברענען אונטערן קאלדער ברענט אים אהבת השם, ווייל דאס איז נאטירליך, פארשטייסט פונקט ווי מיר קען זיין אונטערן קאלדער מ'איז הונגעריג איז מיר נישטא קיין קשיא וואס די בויך וויל האבן עפעס עסן ווען מ'איז אונטערן בעט, קיינער האט נישט קיין קשיא פארוואס, ס'איז די גוף וואס מאנט, דאס מאנט א גוף, נפקא מינה צו איך שלאף, איך בין פארשלאפן צו נישט, איז א צדיק האט אהבת השם טווענטי פאר סעווען אן קיין התבוננות. וכתיב און דאס איז די טייטש. בשבתך ביתך ובדלתך בדרך ושם קומך, וואס איז שטענדיג. והוא על דרך, יעצט זאגט פירט אויס די אלטע רבי אז דאס איז אויך די טייטש אחותי כפשוטו, וואס אחותי מיינט דאך א שוועסטער, דאך איז דאס די טייטש זאגט דער אלטע רבי, ער וועט אחותי האט אין זיך צוויי טייטשן, עס האט די טייטש פון אחותי ווי א שוועסטער, און עס האט די טייטש פון איחוי, אלכסנדרית, פארוואס די חילוק פון די צוויי פירושים? אט דאס איז די חילוק צי מען רעדט וועגן די נשמה די שרש הנשמה למעלה, וואס די שרש הנשמה למעלה איז דארטן טאקע איחוי, נישטא קיין זאך אחוץ בשעת די נשמה קומט למטה איז דאס אזוי ווי די משל אויף דערויף איז ווי אחות, ועל דרך משל קוות אח ואחות. שהאהבה ביניהם קבועה ונטועה מעצמה בטבע בתולדותם בלי שום התעוררות כלל. דאס הייסט דאס איז א וואס א חי' צוויי מענטשן צוויי פרעמדע מענטשן וואס קומען זיך צוזאמען ווי אזוי ווערט אהבה צווישן זיי? עס איז נישט שייך צו זאגן איך זעה די נאז מיט אויך האב איך אהבה, עס איז דאך נישט שייך, דו קענסט דאך נישט די מענטש. נאר וואס דען? עס מוז קומען א זאך וואס זאל שאפן די אהבה. איז אפילו נאך דערויף ווען עס שאפט זיך די אהבה, איז די אהבה ניט די פשט דאס איז דיין טבע, די טייטש איז ווייל ס'איז דא ווי מ'זאגט עס איז אהבה התלויה בדבר, ס'איז דא א זאך וואס די זאך אינטערסירט דיר אויף דעם מאמענט אינטערסירט דיר דער זאך, ס'קען זיין שפעטער וועט דיר נישט אינטערסירן די זאך, און כל זמן דו לייגסט זיך אריין דו טראכסט וועגן די זאך פילסטו די אהבה, אז דו ביסט למשל מסיח דעת זיין פון די זאך און די זאך איז דיר שוין אינטערסירט דיר נישט, איז בטל בטל דבר בטל בטלה אהבה. ווי איז אבער אן אח און אחות, א ברודער און שוועסטער, אדער די זעלבע זאך עלטערען, דארטן נישטא קיין זאך וואס שב דאהבה, נישטא קיין זאך וואס דאהבה, דאס איז דאס איז טבע, פארוואס האט ער ליב? ווייל ווייל מ'איז איינס, דאס איז טבע בנפשותם, דאס איז אן אהבה, דאס איז נישט קיין אויפגעמאכטע אהבה, נאר ווען ס'איז פאראן וואס מ'זאגט אן אהבה וואס ווערט אויפגעמאכט, און ס'איז דא אן אהבה וואס מ'דארף נישט אויפמאכן. די זאך אליין, די טבע פון די זאך מאנט עס. וויבאלד מ'איז פון עצם אחד, עצם אחד, עצמי ובשרי אתה, איז נאטירליך האט מען ליב, מ'ציט זיך איינער צום צווייטן. זאגט די אלטע רבי וזוהי אהבה האמיתית מנקודת אמת לאמיתה שאין לה הפסק ועומדת לעד. יעצט אט די אזא סארט אהבה צום אייבערשטן, אזא סארט אהבה צום אייבערשטן, דאס איז דער אמת אהבה. וועט אז מען לערנט אביסל תניא, זעסט דאך, עס איז כדאי צו רעדן ווייל איך, מיט אלע האבן שוין געלערנט אביסל תניא מסתמא, מען ווייסט אז אין תניא ביז פרק י"ח אין תניא, רעדט זיך אסאך וועגן אהבת השם און יראת השם, אלעס דורך התבוננות. התבוננות איז מעדיטעישן. מעדיטעישן, קאנצענטרעישן, איך ווייס נישט וואס איז מעדיטעישן, איך ווייס נישט פונקט די ריכטיגע ווארט, על כל פנים מיינט מען דארף, מען דארף, די ערשטע זאך איז דער רמב"ם זאגט אז א מענטש האט נישט ליב דעם אייבערשטן, סיי ער פארשטייט וועגן דעם אייבערשטן, אבער סיי אן א הכרה אין דעם אייבערשטן קען מען דאך דעם אייבערשטן נישט ליב האבן, אזוי שטייט אין רמב"ם. און אז מען פארשטייט איז ניט אלעמאל ווייל מען פארשטייט האט מען גלייך ליב, אז מען טראכט זיך אריין אין דעם אסאך מאל און ביז די זאך דרינגט אריין אין קאפ, איז די אלטע רבי איז ביזי ביז פרק י"ח רעדן פארשידענע וועגן די אהבה ויראה דורך התבוננות. נאך הייבט אן די אלטע רבי פרק י"ח אז וואס אז דער פסוק זאגט דאך כי קרוב אליך הדבר מאוד, ס'איז זייער נאנט, ווי קען מען זאגן ס'איז זייער נאנט פאר יעדע איד צו צוקומען צו אהבת השם, אויב אהבת השם איז דורך התבוננות, איז עס דען איז גרינג, מיר האבן אסאך מענטשן נישט אזעלכע קרענק, אזעלכע גרויסע קאפ מענטשן, אז מען גיבט זיך א התבוננות עפעס אין א זאך און די הארץ הייבט אן בייטן זיך. אזוי הייבט אן די אלטע רבי זאגן, דאגה נישט, ס'איז דא אן אהבה וואס רופט זיך אן די נאטירליכע אהבה, די אהבה מסותרת, וואס יעדע איד האט א טבע בנפשו, אן אהבה טבעית צום אייבערשטן, און די אלטע רבי רעדט באריכות ווי די אהבה איז דא ביי יעדע איד, און אפילו ביי קל שבקלים, און מצד דאס אזא גרויסע אהבה, מען קען אפילו מוסר נפש זיין צוליב אהבה, און ממילא, די אלטע רבי זאגט, אז א איד זאל דערמאנען זיך אויף די אהבה, ער קען דאס גרינג מעורר זיין. אז מען לערנט תניא אויבן אויף, עס איז סתם בשטחיות, ווי קוקט אויס אז וועלכע אהבה איז א חשוב'ע אהבה, וועלכע אהבה איז מער די זאך וואס די אלטע רבי וויל מען זאל, וואס דאס דארף מען צוקומען, די אהבה ויראה קומט וואס קומט דורך התבוננות, וואס ער רעדט פריער, ס'איז אזוי דאס א כאילו א בדיעבד, האלט ביי פרק י"ח, אז די אלטע רבי זאגט, אוי וואס זאל טון דער איד וואס איז דעתו קצרה, ואין לו לב להבין בגדולת השם, להוליד מבינתו, וואס זאל איך טון, עס כאילו עס איז א בדיעבד זאך, אוי זאגט די אלטע רבי, איך האב פאר דיר אן עצה, ס'איז דא אזא זאך, אזא זאך וואס הייסט אהבה מסותרת, קוקט אויס דא וואס די אלטע רבי ברענגט דא ארויס דא, וואס די אלטע רבי געזאגט אז די אמת איז דאך נישט אזוי. אט די אהבה און די נאטירליכע אהבה וואס איז איינגעווארצלט אין א נשמה בטבע, איז אסאך אסאך א העכערע אהבה און אסאך אסאך א מער אמת'דיגע אהבה ווי די אהבה וואס א מענטש קען שאפן מיט התבוננות. נאר לאמיר נעמען די פריערדיגע משל, פאר למשל דא אן אהבה וואס עלטערן צו קינדער, קינדער צו עלטערן. און דערנאך זאגן דא צוויי ידידים וואס זיי האבן זיך באקאנט און זיי זיך און צוביסלעך זיך איינגעלעבט צוזאמען אסאך אסאך יארן ביז זיי זענען געווארן ידידים נאמנים, שייך צו זאגן. אבער סוף כל סוף פרעג א מענטש וואס איז א טיפערע אהבה? וואס איז איינגעווארצלט טיפער אין די נפש פון די מענטש? מ'רעדט נישט ביי וועלכע ברענט מער און וועלכע זעט זיך מער, אבער וואס איז טיפער פארבונדען מיט טיפער אין די מענטש איז דאך א דבר ברור. אז די אהבה פון די עלטערן צו די קינדער, קינדער צו עלטערן איז אסאך אסאך א טיפערע אהבה. סאו וואס דארף מען ארבעטן אויף אהבה דורך התבוננות? מען האט דאך יעצט און פערטיג. אקעי, איך בין מסכים זאלסט נישט אזוי הארעווען נאר אויף די אהבה, איך האב נישט נאו פראבלעם, לאמיר זען ווי ווייט דו וועסט אנקומען, דעטס אלל. וואס איז די סיבה? די שאלה איז ווי צו צוקומען צו די אהבה, דאס איז דאך די פראבלעם. ס'איז דא אן אהבה. אבער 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 דאס איז פארדעקט. דאס גייט מען רעדן. און דאס גייט דאס א צדיק. דאס א צדיק וואס האט אפגעראמט זיין נפש הבהמית איז די די אהבה לייכט. איז נאכדעם וואס די אהבה לייכט איז דאס אסאך אסאך אמת'ער. אבער ביי דער מענטש ביי אט דער מענטש וואס איז נישטא די פתחא לי. וויאזוי איז די פתחא לי נאר דורך התבוננות? לאו דווקא מיט לערנען די פתחא לי, מיט לערנען דו כאפסט אביסל, מען דארף האט נאך דארף נאך אנקומען אביסל, אבער וואס איז דער מענטש וואס האט עס יע פארשטעלט, און ער ווייס איך אזוי ווי אזוי ווי ווי די מענטשן וואס מיר קענען, ווייסט דאך מיר זענען אנשים בשר ודם, מיר זענען די נשמה, ווייסט דאך יום כיפור צו נעילה אפשר א מענטש האט השערות אבער אזוי אין טאג טעגליכן לעבן ווייסט מען פון גוף נפש הבהמית. אפשר אפאר, קען זיין אפאר רגעים אמאל וואס מען האט עפעס א עפעס א דאס. איז דארטן, איז דארטן וויכטיגער די אהבה דורך התבוננות טאקע. איז ממילא ווען די אלטער רבי שרייבט אין תניא, און וואס איז חשוב'ער פאר א איד וואס איז וואס איז נישט קיין צדיק, וואס איז נישט קיין צדיק, ממילא די גאנצע זאך וואס ער האט א טבע הנשמה איז טיף טיף פארבארגען ביי אים, און ער קען ניט לעבן מיט דעם אין טאג טעגליכן לעבן, איז אזא מענטש זאגט מען אים הער זיך איין, דו וועסט אנהייבן לערנען וועגן די גדלות פונעם אייבערשטן, און אין דיין שכל הגשמי וועסטו פארשטיין אז דער אייבערשטער אתה מחיה את כולם, דער אייבערשטער באשאפט די וועלט יעדע רגע, אדער אנדערע זאכן גדלות השם, און דו וועסט פארשטיין מיט דיין ריינע שכל, פשוט בגשמיות, ווי אזוי א איד דארף דינען דעם אייבערשטן. וועט דאס האבן אסאך אסאך א טיפערע ווירקונג אויף דיר, ווי איך זאג דיר, אוי, דו האסט א נשמה באהאלטן ערגעץ דא באגראבן, און דאס און ער האט א טבע פון אהבה. האסט פארשטאנען? דא זאגט דער אלטער רבי אז אט די אהבה טבעית פון צדיקים הייסט, כ'מיין נישט די אהבה טבעית פון די נשמה וואס ביי צדיקים לייכט עס, איז דאס די אמת'ע אמת, דאס הייסט א אמת. פארוואס איז דאס אמת? ווייל וואס איז די טייטש פון די ווארט אמת? זאגט די אלטער רבי. וזוהי אהבה האמיתית מנקודת אמת לאמיתי, פארוואס? ווייל אין לה הפסק ואין מדד לה עד. די תירוץ איז ווייל וואס הייסט אמת? די אמת'ע מושג פון אמת איז א זאך וואס האט ניט קיין הפסק, ווי ער וועט באלד ברענגען דעם פסוק שפת אמת תכון לעד, די אלטער רבי ברענגט עס אין תניא ועד הגיע לשון שקר, די אלטער רבי זאגט שפת אמת תכון לעד. דא וויל נישט דער אלטער רבי וויל נישט ברענגען דעם פסוק ווייל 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 שפת אמת דער אלטער רבי וויל נישט זאגן ס'איז שפת אמת ער וויל דער אלטער רבי זאגן ס'איז אמת לאמיתו אבער אמת לאמיתו איז א זאך וואס ביי הייסט וואס איז א פונקט ווי מ'זאגט בגשמיות לאמיר זאגן פשוט ווי אין לשון בני אדם בשעת איך זאג א מענטש ער מיינט עס מיט אן אמת. וואס איז דיין, וואס איז די אבן הבוחן, דו קוקסט א מענטש דו ווייסט ער מיינט עס מיט אן אמת. ווי אזוי, ווען וועסטו זאגן אה דער מענטש מיינט נישט מיט אן אמת אדער מיינט יא מיט, די תירוץ איז פשוט. א מענטש וואס מיינט נישט מיט אן אמת, איז ער מאכט זיך אביסעלע, ווייס איך, ווייס איך, עס קומט עפעס א שווערע מאמענט, א שווערע מצב, איז געענדיגט, איז אויס. כל זמן עס גייט גרינג טוט ער דאס, בשעת עס ווערט א דאס, אה ווייס איך, איז יעמאלט זאגט ער ער האט נישט געמיינט מיט אן אמת. אויב דער מענטש מיינט אן אמת, וואס הייסט ער מיינט מיט אן אמת? קיין זאך שטייט נישט אין די וועג, ער מוז, ער קען נישט, ער קען ניט לעבן אן די זאך, ער מיינט עס, ער מיינט עס מיט אן אמת, ממילא וועט, ער קען ניט אפלאזן די זאך זאל ניט זיין. עס הייסט אמת, די אמת'ע אבן הבוחן פון די, פון א אמת'ע זאך איז, אז די זאך איז נצחי, עס איז נישט שייך קיין שינויים אין די זאך. דערפאר זאגט מען ווער איז דער אמת'ע אמת? נאר דער אייבערשטער, השם אלוקים אמת, ווייל דער איינציגער וואס איז באמת נישט שייך צו בייטן זיך איז נאר דער אייבערשטער, אני השם לא שניתי, איז ביי אים ער איז דער אמת אמת, הוי' אלוקים אמת הוא אלוקים חיים, נאר דער אייבערשטער איז אמת, השם אלוקים אמת. אבער אבער לכל פ אבער אין אונזער גדרים וויפיל ס'איז שייך זאגען א זאך וואס איז אמת איז ווייל די זאך בייט זיך נישט. פארשטייט שטייט תתן אמת ליעקב, דער אלטער פרעגט די קשיא וואס עפעס יעקב איז מידתו מידת האמת, נו און אברהם און יצחק חס ושלום וואס עפעס זיי געזאגט שקרים חס ושלום, נאר די היפך פון אמת איז נישט שקר, די אמת די היפך פון אמת איז נישט שקר חס שקר נישט פשט די היפך פון אמת, די היפך פון אמת איז צי עס האט אין זיך די תכונה פון נצחיות, און דערין מען זעט דאך אברהם יצא ממנו ישמעאל. יצחק ינום מעשו איז דאך א סימן דאס די זאך האט נישט געהאט די מעלה פון נצחיות והא ראיה ס'איז נפסק געווארן. די השפעה פון אברהם פון אברהם יצחק געקענט גיין חוץ לגבול הקדושה, מה שאין כן יעקב מטתו שלימה איז א סימן ביי אים איז דא נצחיות איז דאס אמת. לאמיר לערנען אינעווייניג, מה שאין כן כשאין אהבה זו קבועה ונטועה בלב האדם כי אם בשעה שמארת האהבה. בעתים מזומנים בשעת קריאת שמע ותפילה וכיוצא בו, ואחר כך חולפת ועוברת ממנו, אין אהבה זו נקראת בשם אהבת אמת לאמיתו, היינו מנקודת אמת ממש, כי אם בשם שפת אמת, מלשון שפה לפיו. וואס איז א שפה לפיו שהיא אימרא שסביב הבגד, דהיינו שפת הבגד קצרה, דאס איז א ברעקעלע אמת, שפת אמת מיינט עס ניט אמת, ס'איז א ברעקעלע אמת, וואס איז א ברעקעלע אמת? דאס איז ווייס איך ווער ער רעדט עפעס אה דאס איז אמת דאס שקר, האט אמאל געזאגט ער האט געזאגט א האלבן אמת, ווייס איך וואס ער האקט נישט קיין טשייניק, עס איז א האלבע אמת, דאס איז א ליגנט, א ברעקעלע אמת, די טייטש איז, לאמיר לערנען. די אלטער רבי וועט באלד זאגן, די אלטער רבי זאגט עס אויכעט אין תניא. ס'הייסט, דאס איז אמת. פאראן אסאך מאל איז דא א לשון קבלה פאראן אריך אנפין און זעיר אנפין, פאראן ווי די זאך איז אינגאנצען, נאך פאראן ווי די זאך איז אין זעיר אנפין, אין א קליינע פארמאט ווי מ'זאגט עס, אזוי ווי שטייט איז דא א מ'זעט די זאך אין גרויס און נאך מאכט מען אויף א קליינע אויף א קליינעם אופן אבער דאס שפיגלט. פאראן אין אמת לאמיתו, און פאראן ווי דער ענין פון אמת דריקט זיך אויס אין א ברעקעלע. וואס הייסט? דער אלטער רבי וועט באלד מסביר זיין, דער אלטער רבי זאגט עס אין תניא. דער מען רעדט דא נישט פון א איד אזוי ווי אזוי ווי ביי אונז טרעפט נאכאנאנד, פארשטייסט? אז ויהי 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 בימים הרבים ההם איין פרי מארגען שטיי איך אויף און איך הער שיינע התעוררות און איך דאווען מיט א געפיל עפעס דאס און דערנאך און דערנאך ווייסט דאך נאך גייט נאך אפאר גייט דורך נאך אפאר שמיטות און איך איך דערנאך נאך אפאר שמיטות דערמאן איך זיך נאכאמאל צו דאווענען אדער עס מאכט זיך נאך א מעשה וואס האט מיר מעורר געווען ווייס איך און ווייסט דאך אפ און דאון ווייס איך און מ'ווייסט וואס אן קיין סדר נישט וועגן אזא איד רעדט זיך דא. דער איד איז קיין שפת אמת אויך נישט, עס איז סתם ווייסט דאך ער איז א איד, ווייסט דאך, ווייסט דאך רשעים מלאים חרטה, אזוי ווערט מען נתעורר מזמן לזמן. דא רעדט זיך וועגן א איד וואס יעדע טאג ביים דאווענען פילט ער אהבה צום אייבערשטן, טאג איין טאג אויס, טאג איין טאג אויס. אן שינויים! אן שינויים! נאר וואס דען? איז דאך בשר ודם, אז מ'רעדט דאך נישט וועגן א איד, מ'רעדט דאך נישט וועגן צדיקים דא נאכאמאל, מ'רעדט וועגן פשוט'ע אידן. אידן, איך מיין, איך מיין פשוט'ע אידן, מ'רעדט דאך, אוודאי צו זיין דאס דארף מען זיין א עפעס א איד, א גאנץ פיינע איד, אבער מ'רעדט נישט וועגן צדיקים, מ'רעדט נישט וועגן צדיקים דא. צדיקים רעדט מען בכלל נישט, מיר פארשטייען נישט וואס צדיקים זענען, וואס א צדיק איז, ווייס איך וואס איז העכערע אידן בכלל. מען רעדט א איד, א פאר איד, וואס שטעלט זיך דאווענען מיט א ערנסטקייט, און יעדע טאג האט חיות פארן דאווענען, און האט התבוננות פארן דאווענען, און ער זאגט די ווערטער, פארשטייט ער וואס שטייט אין די ווערטער, און ער טראכט זיך טיף אריין, און זיין הארץ ווערט נתעורר, און ער האט אהבה. בכל יום ויום. נאר וואס דען, ער איז נישט קיין צדיק, איז נאכן דאווענען, איז בשעת ער דאווענט צופלאקערט זיך זיין נשמה. אבער נאכן דאווענען ווען ער גייט אהיים עסן ברעקפעסט און ער שטעלט זיך אוועק אויפן טיש און ער זעט די שטיקל ברויט, איז די נשמה, דיין נשמה ווערט נתעלה, יעצט פארנעמט ער זיך מיט זיין גוף און נפש הבהמית. יעצט פארנעמט ער זיך מיט א חיבור מיט עניינים גשמיים, וואס עניינים גשמיים? נו, אז א חסידישע איד מאכט ער א ברכה מיט כוונה, אלס פיין און גוט, אבער בשעת מען עסט, עסט דאס די גוף נפש הבהמית, נאר זיך נישט. ובמילא איז נישט שייך צו זאגן אז בשעת'ן בשעת'ן עסן ברענט אים אהבה צום אייבערשטן. א מענטש וואס רעדט זיך איין אז ביי אים ברענט אהבה צום אייבערשטן אינמיטן עסן, דארף מען שיקן גלייך צו א דאקטער. דאס איז א ער לעבט אין גאר גרויסע דמיונות. בשעת מען בשעת'ן עסן יעמאלט די גוף נפש הבהמית ארבעט, אשר על כן איז די אהבה חולפת ועוברת אחר התפילה. א צדיק, ווי געזאגט פריער, די צדיק האט נישט קיין נפש הבהמית פשוט. איי פארוואס עסט ער? ווייל זיין עסן איז אויכעט, ווייס איך בירור הניצוצות, די גאנצע עסן איז א איז א געטליכע זאך, ס'איז א נפש אלוקית, די נפש אלוקית ארבעט מיטן גוף, נישטא קיין בהמה'שע געפילן אין א צדיק, איז ממילא איז די נאטירליך ביי אים איז אהבת, ווי געזאגט פריער, אהבת השם ברענט ביי אים 24 שעה על משכבו. האט אזוי ווי ביי אונז נאטירליך על משכבו תחנון גוט, ביי אים על משכבו איז אהבת השם. אבער א איד אפילו אן עבד השם, דער איד וואס איז זאגט שפת אמת, ער טאקע דאווענט יעדן טאג, איז דאס איז דאס אמת, עס האט א ברעקל אמת, עס האט די תכונה פון נצחיות, ווייל ער פאנפעט נישט. דער איד פאנפעט נישט. בכל יום ויום, צו ער שטייט אויף אויף די רעכטע זייט, אויף די לינקע זייט, אזא מעשה געטראפן ביי אים, אזא מעשה ביי אים איז קיין נפקא מינה ניט. קיין זאך שטייט אים נישט אין וועג. יעדע טאג ביים דאווענען, דאווענט ער. איז דא א תכונה פון נצחיות, אבער וואס, אבער דאס איז ווי נצחי שטייט אין א ברעקל, דאס איז בזעיר אנפין, ווייל סוף כל סוף נאכן דאווענען, ניט נאר נאך, רוב היום כולו, ווען דער איד דאווענט נישט, און שטייט אין חסידות אפילו ווען ער לערנט, ניט נאר ווען ער דאווענט, ניט נאר ווען ער עסט, אז דאס איז יום, אפילו ווען ער לערנט תורה, גייט אפ די אהבה. בשעת א איד לערנט, וואס פשט אין תוספות? תוספות, דו קענסט נישט האבן א געפיל פון אהבת השם. אהבת השם דארפסטו טראכטן וועגן דעם אייבערשטן, וועגן די גדלות הבורא, וועגן ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין, וואס אתה חי, אבער אלע עניינים, דארפסט טראכטן פשוט וועגן עניינים פון גדלות השם. ס'איז נישט שייך זאגן. א געפיל פון אהבה קען נישט קומען, פון גארנישט קומט עס נישט, פון מ'דארף זיך צוטראגן. בשעת מען לערנט א בלאט גמרא, ברענט נישט אין הארץ אהבת השם. עס קען ניט ברענען אין הארץ אהבת השם זאלסט טראכטן פשט אין תוספות, עס קען נישט גיין צוזאמען. אהבת השם, נאר ביי צדיקים קען דאס זיין. נאר ביי צדיקים, וואס צדיקים האבן נישט קיין נפש הבהמית, און ביי זיי לייכט דארט די נשמה. ביי בינוני איז נישט שייך, נישט שייך. אפילו א בינוני פון תניא איז אויך נישט שייך. איז דאס איז דאס חולפת ועוברת אחר התפילה. איז ממילא זאגט די אלטע רבי, אויף דעם זאגט מען דאס איז שפת אמת תכון לעד, כך על דרך המשל אהבה הזאת הבאה בעת התעוררות, די אהבה וואס קומט נאר ווען איך האב איך האב מעורר געווען, דאס הייסט איך האב געדארפט טון א ספעציעלע פעולה אויף אים ארויסברענגען. איז היא שפת אמת וקצהו, דהיינו התחלת אמת, אבל אינו נקרא בשם אמת גמור לאמיתו, ולכן אמרו בזוהר, שפת אמת, שפת אמת תכון לעד, כעין אנת לעד לא כתיב אלא תכון לעד, עפעס דער זוהר, איך געדענק נישט דער זוהר, אבער דער זוהר איז עפעס מדייק, אז וויבאלד עס שטייט אין כעין אנת לעד, נאר תכון לעד, תכון לעד מיינט עפעס אז אמאל יא און אמאל נישט, עס קען נפסק ווערן. אזוי שטייט אין זוהר, אז וויבאלד עס שטייט תכון נישט כוננת, איז קען דאס אמאל נפסק ווערן. וכתיב קרוב השם לכל קוראיו ולכל שיקראוהו באמת, באמת דייקא, וואס הייסט באמת? היינו בנקודת אמת ולא בשפת אמת, נישט וואס לכל שיקראוהו באמת, איך וואלט וואס מדייק באמת? איך וואלט געמיינט אז איך וואלט געמיינט אז דער אייבערשטער איז נאנט צו אן אמת'ער אפילו ווען ער ווען ער האקט א טשייניק און ער זאגט א שקר, קא משמע לן, ניין, דער אייבערשטער געבט זיך נאר ניין נאר די וואס מיינען דאס און זאגן נישט קיין שקרים, אוודאי דער אייבערשטער איז יודע וואס טוט זיך אין מחשבות לב אדם, אויב דער מענטש אין הארץ מיינט נישט וואס ער זאגט, אוודאי וועט דער אייבערשטער נישט הערן, מאי קא משמע לן אז דער אייבערשטער איז יודע מחשבות און ער ווייסט צו דו ווען דו ווען דו דאווענסט און טראכסט באמת וואס דו זאגסט. אז דאס זאגט די אלטע רבי, וואס מען קומט דא שולל זיין איז דאס וואס די פסוק מיינט זאגען קרוב השם לכל אשר יקראוהו באמת, צו די צדיקים וואס ביי זיי איז נקודת האמת, דארטן איז יא די אייבערשטער שטענדיג קרוב, מה שאין כן גרויסע עובדי השם אבער ביי זיי איז נישט נאר שפת אמת איז נישט דא די מעלה. כי מאחר שצריך הוא תמיד לעורר את האהבה, דאס אליין וואס ער דארף האבן א ספעציעלע פעולה אויף דאס מעורר זיין, הרי נעשה זיין טבע עצמותו ומהותו ממש מנקודת הלב ממש. אבער מכל מקום ניכר בשם שפת אמת, ווייל ווי איך האב פריער געזאגט, מאחר שעל כל פנים בשעה זו מעורר את האהבה מנקודת ליבו כל חד לפום שיעורא דיליה, וגם אחר התפילה נשאר רשימו. אלטער רבי זאגט נאך א ווארט דא, ס'איז באמת שטייט עס אויכעט אין תניא נאר אין די פריערדיגע פרק, ס'הייסט נוסף לזה וואס יעדע טאג דאווענט ער, ער הארעוועט יעדע טאג מיטן גאנצן אמת אויף דאווענען יעדע טאג, איז דא נאך א זאך וואס קומט נאכן דאווענען, וואס דאס איז אויכעט א אבן הבוחן ווי אזוי ווי מ'זאגט עס צו א מענטש וואס יעדע איינמאל א שמיטה הייבט ער אן ווען נתעורר ווערן צו דער וואס טוט עס יעדן טאג. די חילוק איז נישט נאר צו דער טוט עס יעדן טאג און דער טוט עס איינמאל אין צוויי חדשים. די חילוק איז אין דעם טאג אליין. דער איד וואס דאווענט יעדע טאג מיט א אמת, דאס הייסט, דאס הייסט די זאך איז ביי אים קבוע בנפש, דאס הייסט ווייל די זאך איז מיט זיין אמת, איז יעמאלט אפילו נאכן דאווענען הגם ער פילט נישט אהבת השם, אבער דער רושם בלייבט א גאנצע טאג. אין חסידות פאראן אין תורה פאראן וואס והיה על מצח אהרן תמיד אז ער האט געטראגן די ציץ על מצח, זאגט ער וואס איז די ענין פון די מצח? די מצח זאגט די אלטע רבי ס'איז דא די מח וואס איז אינעווייניג, די מצח איז די חיצון די גולגלת די חיצוניות, אלטע רבי זאגט אזוי פאראנען וואס א מענטש וואס ער בשעת'ן דאווענען וואס ער טראכט מיט די מח און פארבינדט זיך מיט אייבערשטן זיין מח נאכן דאווענען, וואס קען איבערבלייבן? ער קען טראכטן וועגן דעם אייבערשטן, ער גייט אין ביזנעס, ער קען טראכטן וועגן ממלא כל עלמין סובב כל עלמין מיטן ביזנעס, אמאל געטראכט וועגן ממלא סובב מיטן ביזנעס, ווייס איך, אויף גרויסע חסידים, אלטע רבי חסידים האבן זיי יא אזוי געטראכט, אבער מיר ווייס איך דאס איז יחידי סגולה. וואס קען אבער זיין? קען על מצח אהרן תמיד, פאראן א זאך וואס בלייבט בחיצוניות, דאס הייסט, פאראנען בשעת א איד דאווענט ווי עס באדארף צו זיין, און די זאך, די אהבת השם וואס ער דאווענט איז נישט א חיצוניות'דיגע זאך ביי אים, נאר דאס איז טאקע א ענין פון שפת אמת, דאס הייסט, דאס איז איינגעווארצלט ביי אים טיף, וואס דערפאר איז יעדן טאג ביי אים די אהבה, איז אזא סארט איד, איז בשעת ביים דאווענען גייט ער אוועק פון דאווענען מיט א שטארקע החלטה. איך גיי דינען דעם אייבערשטן כל היום כולו אין געשעפט, וואו איך גיי אויפן גאס, וואו איך בין, איך גיי נאר טון רצון השם, און איך גיי זיך ניט לאזן פון מיין יצר הרע קיין איין אויף איין רגע אויף קיין זאך נישט. דער רושם פון די אהבה איז נישט נאר א שעה א טאג, דאס איז טאקע תמיד. די אהבה אליין טאקע די צדיק פשוט ברענט אהבה 24 שעה. ביי דער איד איז טאקע ברענט נישט 24 שעה, אבער דער רושם איז דאך שטענדיג. דאס זאגט די אלטער רבי. אז גם אחר התפילה נשאר רשימו שבזכור את השם מתעורר רוח נדיב בקרבם אליו לאהבה השם ונתקיים בהם גם כן מה שכתוב אם זכרתיך, דאס הייסט ווען נאר עס קומט עפעס א זאך ער גיט זיך איין דערמאן, דערמאנט ער פון אייבערשטן און ער פירט זיך ווי עס דארף צו זיין. יעצט דא אזא הגהה פון צמח צדק, דאס איז ארום זיבן אכט שורות וואס מ'וועט איבערהיפן דא די חצי ריבוע דא, ס'הייבט זיך אן די שורה צדקה שכר אמת, איז ביז אהער האט די אלטע רבי מסביר געווען די חילוק פון צדיקים, ס'הייסט יעדע איד האט א נשמה, די נשמה למעלה איז אחותי, יא. וויבאלד די נשמה למעלה איז אחותי איז קומענדיג למטה ברענט אין די נשמה אזוי ווי אזוי ווי א אהבת אח אח ואחות, די נשמה ברענט צו צוריקקערן זיך און זי וויל שטענדיג זי קען זיין רואיג. נאר וואס דען, א צדיק האט נישט קיין נפש הבהמית, איז זיין איז זיין די טבע פון זיין לעבן איז א טבע וואס ער לעבט מיט די אהבה, איז עס 24 שעה די די אהבה אפילו אם זכרתיך על יצועי. דערנאך איז פאראן אבער דורכשניטליכע מענטשן, דאס הייסט רובא דרובא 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 דעם ישראל, 99 ניין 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 פראצענט פון אידן. וואס האבן נישט נשמות פון צדיקים, איז זיי מוטשען זיך, מיר מוטשען זיך אזוי, ווייס איך אז אפילו דער איד וואס האט שוין האלט שוין ביי די עבודה וואס הלוואי הלוואי וואלט א איד יעדע טאג געדאווענט יעדן טאג זאגט מען ביי דיר פעלט נקודת אמת, נקודת אמת, שפת אמת אבער נישט אמת, און וואס פארוואס טאקע איז אזוי? והסיבה, דא הייבט אן די אלטע רבי גייט ער מסביר זיין וואס איז די פתחי לי. הסיבה שמונע את האהבה מלהיכנס לעמק נקודת הלב ממש, פארוואס טאקע? לכאורה די נפש אלקית קומט אריין, ס'איז דאך א נשמה חלק אלקה ממעל, האט עס געדארפט דורך, האט עס געדארפט, האט מען געדארפט פילן. איז די תירוץ איז ווייל אהבה זו מלובשת ומוסתרת, דאס איז אנגע דאס איז מוסתר באהאלטן, בכח התאווה לדברים גשמיים מנפש החיונית. דאס הייסט וואס ווי געזאגט פריער, ווי גערעדט פריער, אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן צוויי נפשות, און דער אייבערשטער האט נאך מקדים געווען אז די נפש החיונית, די נפש הבהמית זאל זיין ביי דיר איינגעווארצלט כמה וכמה יארן נאך איידער די נפש אלקית קומט אריין, איז ווען די נפש קומט אריין, קומט עס אריין אנגעטאן און פארשטעלט אין א קליפה. דאס הייסט. און וואס וואס די אלטע רבי וויל דא זאגן איז אויכעט, אין חסידות שטייט אזוי, שטייט זה לעומת זה עשה האלוקים, יעדע כח פון קדושה האט דער אייבערשטער אריינגעגעבן אין די נפש הבהמית אן ענליכע כח אין קליפה, וואס דאס איז די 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 התנגדות צו די כח אין קדושה, איז אז מיר האבן אהבה צום אייבערשטן. איז וואס איז די מנגד פון אהבה צום אייבערשטן? אהבה צו ענייני עולם הזה. איז איז דא א כח פון אהבה. די שאלה איז צו וואס האט מען אהבה? צו מען האט אהבה צום אייבערשטן אדער מען האט אהבה צו תאוות עולם הזה. איז אט דאס איז די כלל, די באוואוסטע כלל וואס שטייט. חובת הלבבות, חסידות ברענגט אין אסאך ערטער, שטייט אין חובת הלבבות, אז אהבת עולם הזה און אהבת השם לא יתיישבו בלב אחד, זיי קענען נישט זיין אין די זעלבע הארץ, ס'איז אזוי ווי אש ומים, אזוי זאגט ער, פונקט ווי אש און מים קענען נישט רוען, קענען נישט לא ישכנו יחד, איז נישט שייך אז אין די זעלבע הארץ זאל שייך. איז אוודאי דאס מיינט עס נישט אז א מענטש וואס האט א תאוות הגשמי קען קיינמאל קיין אהבת השם, על כל פנים מיינט אין די זעלבע זמן על כל פנים בשעת בשעת דער מענטש ברענט אהבת השם איז יעמאלט נישט שייך צו זאגען פארשטייסט אין אנדערע ווערטער זיי למשל ענייני עולם הזה למשל איז שייך צו זאגען איך האב ליב לערנען א בלאט גמרא לעיון, עפעס א געשמאקע שטיקל גמרא, א געשמאקע תוספות, און איך האב טשיקן ליב, איך האב ליב טשיקן. איז עפעס א סתירה? איך מיין איך גלייב נישט ס'איז א סתירה ווייל איך מיין אז ס'איז רובא דרובא פון אונז איז אזוי, אזוי. ביי אונז קיין סתירה נישט, דא האב איך ליב, און נישט נאך מער, איך מיין זיי זיך מצייר ביסט זייער הונגעריג, און דו האסט אפן א גמרא און דו האסט נישט געגעסן א טאג צייט, און מ'לייגט פאר דיר א שטיקל טשיקן, און מיט א גמרא. איין סעקונדע עסטו די שטיקל טשיקן, און די צווייטע קוקסטו אין די בלאט גמרא. דאס איז עפעס א סתירה? דו האסט ליב די טשיקן וואס דו האסט געגעסן, איך האב ליב א גמרא. איינס צוויי וואן טו, ס'איז קיין פראבלעם נישט. איך מיין, ס'איז עפעס א פראבלעם? קיין פראבלעם נישט. אבער מיט אהבת השם און אהבת עולם הזה גייט נישט, זיי קענען זיין, איך האב ליב דעם אייבערשטן, איך האב ליב איך ליב טשיקען, ווי זאל איך זאגן, ווען דו פילסט ליבשאפט צום אייבערשטן האסטו פיינט דעם טשיקען, אויב דו אויב דו האסט נישט, אויב דו דו רעדסט זיך איין דו האסט ליב דעם אייבערשטן, איז די אפאר איך האב איך האב פאר דיר פשוט אבן הבוחן, טאמער דו ווילסט דו מיינסט דו לעבסט אין דמיונות, בשעת דו שטייסט אין א גרויסע התעוררות. ווייל דער שטיקל טשיקן וואס האסט אזוי ליב וועל איך דיר לייגן פאר די נאז, פרעגן דיר, דו פילסט עפעס א ליבשאפט א צי פאר א סעקונדע? אויב דו פילסט א צי פאר א סעקונדע צו יענע שטיקל איז א סימן ביי דיר איז דמיונות אויף גאר גרויסע דמיונות, ווארום עס קען ניט זיין ביידע צוזאמען. עס גייט נישט, עס איז נישטא אזא שידוך. ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא אז. אהבה צום אייבערשטן ברענגט שנאה לסטרא אחרא, הם זה לעומת זה. דער אלטער רבי זאגט דאס פשט, דוד המלך זאגט תכלית חקרני וכלה תכלית ז, ווייל ביי אים האט געברענט אהבה צום אייבערשטן איז געווען שנאה צו סטרא אחרא, חקרני ודע לבבי. איז דאס זאגט די אלטע רבי. פארוואס איז דאס אזוי אז מיר פילן נישט די גרויסע אהבה צום אייבערשטן? ווייל ס'דא די לעומת זה ביי אונז. וויבאלד ביי אונז איז אהבה איינגעקריצט אהבה דארטן איז נישטא קיין ארט וואו די אהבה קען אנטפלעקט ווערן. אהבה זו מלובשת ומוסתרת בכח המתאווה לדברים גשמיים נפש החיונית ששורשו בבחינת גסות הרוח משכא דחויא החופף ומשא על כח ובחינת אהבה זו. די אלטע רבי גיט דא א זאג, וואס איז די פארוואס איז דאס נוגע די הדגשה, מ'וועט באלד לערנען פארוואס, אז מ'זאל וויסן זיין אז די אלע אהבות זרות און תאוות פון וואנען נעמט זיך דאס? דאס נעמט זיך פון גסות הרוח. ס'הייסט גסות הרוח, ס'איז א פשוט'ע, ס'איז דא אין די מאמרים פון פרשת זכור איז דא זכור אשר עשה לך כל עמלק, שראשית גוים עמלק ואחרית ידי אובד, ס'איז גוים זענען אלע מידות רעות, עס שטייט וואס איז ראשית גוים, די אנהייב פון אלע מידות רעות איז עמלק, וואס איז די ענין פון עמלק, עמלק איז גסות הרוח, און ער ווערט נתפעל, שם עם יגזון, חיל אחז הושיב פלשת, די גאנצע וועלט האט געציטערט, איך ווער ניט נתפעל, איך ווער ניט נתפעל פון אידן, דאס הייסט דאס איז א גסות הרוח. זאגט מען ראשית גוים, יעדע מידה רעה, אז זיך אביסל פארקען, אביסל גריבלען זיך, וואס וואס איז די, מען זאגט עס, וואס איז די סיבה פון אלע מידות רעות, פון וואנען הייבט זיך אן, יעדע זאך הייבט זיך אן פון גסות הרוח, חסידות זאגט די גרעסטע קליפה איז וואס רופט זיך אן, און איז דא אין חסידות אויף אידיש, די 'איך', דאס איז די גרעסטע קליפה און דאס איז די מקור פון אלע קליפות. דאס הייסט גסות הרוח מיינט נישט דא א בעל גאווה גייט ארום, גסות רוח מיינט אז מיין מציאות איז מיר זייער חשוב, די מיין איך איז זייער שטארק ביי מיר חשוב. יעס. איך זאל זאגן אויף ענגליש, מאדערנע ענגליש אזוי איז עס. מ'האט זיך ליב. מ'האט זיך ליב. פון וואנעט קומט כעס? מיט מיר אנגערירט. גאווה? מיט מיר אנגערירט. וואס איז תאוות? מיר ווילט זיך עפעס דארף איך דאס האבן. ווער זאגט ווייל מען ווילט זיך דארף איך עס האבן? ווייל מען ווילט זיך, עס קומט מיר. וואס האב איך געטון צו פארדינען דאס? דו ביסט דאך א גארנישט נישט. נאר וואס דען, א גרויסער בעל תאווה גיבט נאך תאוות, ווייל אז איך וויל זיך דאס דארף איך דאס האבן. די יעדע זאך, יעדע קליפה הייבט זיך אן פון מיין ישות, מיין ווייל מיין מציאות איז ביי מיר זייער טייער און זייער חשוב, פון דעם וואקסן ארויס אלע מידות רעות. איז תאוות עולם הזה די אהבה זרה צו עניני עולם הזה, און דאס איז וואס מ'האט פריער געלערנט אין דעם מאמר, מ'מוז זיך דערמאנען וואס מ'האט פריער געלערנט, וואס מ'האט עס פריער מדגיש געווען, אז דאס איז די חילוק פון די אהבה פון א נשמה, פון די אהבה פון די יצר הרע פון נפש הבהמית. די אהבה פון די נפש האלוקית ווי פריער געזאגט איז וואס שטרעבט א נשמה. אומקערן זיך ווי ס'איז געווען איידער זי איז אראפגעקומען למטה. וואס וועט יעמאלט זיין האט די אלטע רבי געזאגט, להיבטל שם במציאות לגמרי. זי וועט נישט ווערן גרעסער און שענער, פארקערט, זי וועט ווערן אויס. א נשמה איז דורכגעדרונגען מיט ביטול צום אייבערשטן. א נשמה ליגט ניט אין זיך. א נשמה וויל געטליכקייט אז זי זאל ווערן אויס, להיבטל שם במציאות. מה שאין כן די אהבה פון נפש הבהמית איז די גאנצע נשמה פון די נפש הבהמית, די גאנצע גאנצע מהות פון די נפש הבהמית דרייט זיך ארום איר ישות, איר גסות הרוח. ויש בה מדרגה שנית כמה מיני לבושים הקטן לפי קטנו והגדול לפי גודל מעלתו איז צריך הוא איז יעדער איינער צריך להסיר אפילו בחינת לבוש הדק מבחינת גסות הרוח. ס'הייסט אז דאס איז די פשט אז כדי וואס דארף א איד טון? אויב א איד וויל אז זיין נשמה זאל ווערן אנטפלעקט ביי אים, וואס דארף מען טון? אין אנדערע ווערטער וואס קומט דערפון ארויס? איז וואס איז די ערשטע טראט וואס א איד וויל עפעס טון, עפעס, לאמיר טון עפעס און ארויסברענגען מיין נשמה? דא וועט ניט העלפן קלאפן און טאנצן איך ווייס וואס, דא איין זאך דארף מען הייבן, הייבט זיך אלץ אן, הייבט זיך אן די ערשטע טראט מיט וואס? זאגט די אלטע רבי, צו צוברעכן די לבוש פון די גסות הרוח. וואס אמרו רז"ל אין אני והוא, ווייל גסות הרוח לאזט נישט קיין גילוי אלוקות, דאס איז די קדושה איז ביטול און קליפה איז יש. איז צריך לפתוח את המחסה, במילא דארף מען אויפעפענען, דא הייבט זיך אן דער וואס איז די פתחי לי. ס'איז פתחי לי מיינט מ'דארף אויפעפענען די זאך וואס פאר כמשל אדם שרוצה לפתוח נקב בכותל המפסיק שצריך לחתוך ולשבור הכותל עד שיעשה מקום חלל איז וואס איז די נמשל איז כך צריך האדם שרוצה להיות אהבה זו תקועה בליבו א מענטש וואס וויל אז די אהבה זאל עפעס אריינקריכן צו זיך. להיכנס אל תוך פנימיות נקודת לבבו ותוך תוך עומק דליבו ממש ככלות הנפש במציאות אלו יתברך, וואס דארף ער טון להיות לו לב נשבר, אט דאס טייטש פתחי לי, ווי אזוי עפנט מען דאס אויף, דאס קומט דורך א לב נשבר, רוח נשברה, להסיר גסות רוחו, וכח המתאוה לדברים גשמיים. וואס דאס איז אלס להיות יש ודבר בפני עצמו, א מענטש וויל זיך נאכגעבן די תאוות, ליגט ער נאך אין זיך, רק ישים אליו ליבו. איז על זה אמרו רז"ל, פתחו לי כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתחו של אולם שהיה לפני היכל בית המקדש. ס'הייסט וויפיל מאנט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער מאנט נישט אז מיר ווערן עפעס א ביטול במציאות, ער זאגט פתח, ברעך זיך אביסעלע. פתחו לי כחודו של מחט. האלטסט נישט ביי די ביטול פון א צדיק, אבער יעדע איד כל אחד לפי עניינו דארף זיך אביסעלע צוברעכן זיך זיין ישות, און דעמאלט זאגט דער אייבערשטער עפען איך מלמעלה, כי הבא לטהר מסייעין אותו. להסיר ממנו כל בחינות ומדרגות גסות הרוח, ולהעלותו מעלה מעלה ברומם מעלות. אויב נאר א איד וועט זיך אביסעלע צוברעכן זיין ישות, אינגאנצן ווערן אויס יש, עפעס איז שווער, עפעס, זאגט דער אייבערשטער בעט זיך, פתחי לי, מאך א קליינע נקודה'לע, איין קליינע לעכעלע מאך עפעס, מאך עפעס איין קליין לעכעלע אין דיין ישות. איז על ידי זה יאיר אור אהבה זו תוך פנימיות נקודת הלב ממש, עד שתתבטל בה מהות הנפש ונקודת אהבת העולם מלא כל הוא דבק באורו יתברך. לערנען פרק כ"ט אין תניא, פרק ל' אין תניא.